Bonjour à tous, c'est Mathéo. Aujourd'hui, c'est une vidéo. Donc, on va. Oui, avec le débile là-bas. Ouverture de cartes Pokémon. Et voilà. Donc, déjà, on remet bien dans la pochette. Ferme ta gueule. Ferme ta gueule. Donc c'est un ami qui nous a donné. Donc on va les ouvrir. Enfin, on va les regarder. Voilà. Alors, la première carte, c'est... Donc, attends. Mentali. La ferme. Démolos. Prime. Pikachu. Prime. Là, par contre, je sais pas. Ah, il y a Deoxys X. Ah. Regigigas. Kuramex. Étran X. Full Art. Fulgus transformé X. Full Art. Complètement. Démétéros Full Art. Darkrai Full Art. Giratina X. Enfin, Full Art. Victini X. Enfin, Full Art. Ah, je sais pas pourquoi je confonds à chaque fois. Elector X. Et là, Cryptero. Wow, shiny. Je crois que c'est de la merde, de la merde, de la merde, de la merde. Voilà. Non. Je remercie déjà Nathan Bijou de s'abonner. Et Sneeze, ferme ta gueule. Voilà. Allez, adieu.